Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 26 tarík Epril 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani. Tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot kessú Mondu Bositongor mazé Rohingya ókkol asé dé hítararé lagatar e Nazi Mog bagiye edda hottú zulum gorí Bangladecót aái zaibólla mojbur gorér, ar edda hottú Bangladecót fargara dibolla lagatar thiañ ókkol usol gorér. Iín beggúnore gorédde zibá Nazi Mog bagiye banai diyé dé juri komiti asé, zibár mazé kessú Rohingyar mazhabi manúic ókkol asé ar kessú endilla sorbora manúic ókkol asé. Ehón ítaraddi smuggling manúic Bangladecót foóñsai diyar ham tará gorédde kontrek loiyaré. Ehón ziín Bositongor elakattú goto hoddin age Bangladecót aiccé dé aiccé takriban 100-or uore Rohingya ókkol. Íinoré wafes Bangladece foóñsai di baade ehón taráttu lagatar thiañ ókkol aró luwat roiyé. Foila ekzonor fisóttu 1 lak thiañ ettefak, yar baade juri komitiye ehón arek motto 2 lak thiañ, 5 lak foijjonto foóñsair. Yar baade yó Bositongottu aiccé dé manúic íinoré ehón foijjonto dorbodor gúrar roiyé. Ar juri komitir mazé asé dé Mangala farar duizon manúic, Yaser Arfat bin Nurul Amin, 24 bosór, ar uggúa óilde Soidda. Ítara dunúzon juri komitir mazé asé. Ehón ziín Bositongottu aiccé dé manúic ókkol asé, ítarattu foila Mog bagiye 1 lak thiañ loiyé dé baade ehón 2 lak thiañttu 5 lak thiañ foijjonto ítarattu thiañ lor. MDN or report mutabek zibá Yaser Arfat asé híbaye thiañ ziín bará lor íin kúfiya tor uore lodde, ítar faidalla bóliyaré ziín Mog bagiye nozane. Ehón juri komitir mazé asé dé kessú Rohingya ókkol hítara Mog bagilloi miliyaré dalali ibá gorédde. Foila Bositongottu Mongdu ainté ekzonor fisé 1 lak thiañ iín Mog bagiye lo. Yar baade doriya fargara dibolla zibá juri komitir manúic ókkol Rohingyattu asé dé asé, hítara thiañ iín loiyaré kessúre fargarai di farer ar kessúre fargarai di nofarer. Manúic ókkol edda hottú e zalem Nazi Mog bagir kotlam zulumor cikar ar edda hottú mojbur goríyaré ehón Mondu Bositongot kessú Rohingya ókkol basi asé dé hítararé yó saf gorí felaibólla bóliyaré foila Mog bagir kucíc ziín Rohingya ókkol loiyé juri komitit ítara loi mukammol gorédde yíano MDN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé lagatar e zalem ginnaibar gunda ókkol, dhahañt ókkole Rohingya ókkolore nuksan gorát asé. Ehón muhajirin Rohingya kem, kem 16-r mazé uggúa Rohingyar nojuwan mastor íbaroré ar íbar femiliroré e zalem dhahañtor dhai uggúaye hámla goijjé, zibár zoriya becabeci maradóra goijjé. E uggúa Rohingyar nojuwan mastor zibá Firuz Khan, híba somajor mazé kemor mazé endilla dé beci uggúa behétor manúic ar hámica Rohingya koumor somajor mazé uggúa sada manúic hísafe maincé siné. Híbaroré goto 22 tarikor mazé osinno dhaiye hámla goijjé dé. Ar íba noiya aiccé dé uggúa manúic, kemor hál haliyot danga fosad iínoré honó eddur malumato nái. Ar ehón foijjonto íba bari zohomor sáñte MDN or report mutabek hospitalor mazé asé. Yíanor uore ziín muhajirin kemor mazé Rohingyar buzóiya zanoiya alamdar mastor ókkol, alem ókkol asé, hítara hoódde endilla masum fuain ókkolor uore iín hámla ókkol gorédde yíanor fisóttu bodda hómaha hát tagibóu. Ar iín kiyólla gorédde, ar eriyar hókumotor ar kemor Rohingyar somajor insáf hoçé, yían sirif ekkán noó, endilla foittó din lagatar ekkán baade ekkán endilla hámla ókkol uwát asé, zeçé bútore beci issá taalim yafta ar juwan ókkolor sáñte iín uggúa pre-planor sáñte fisóttu ducmon táki Rohingya ókkolore ejen banaiyaré héndilla gorí gorédde yíano kemor zanoiya buzóiya ókkole. Yíanolla MDN or report mutabek ehón ziín muhajirin Rohingya kemor mazé hás gorí Rohingyar youth nojuwan ókkol, foraleka, taalim yafta, hókkoré buzóiya sinóiya, ehóno zodi nizam mari táke dé óile Rohingyar somajor mazé ducmonottú Mog Bormattú kessú gorá noforibóu, otometik zargínte fúrai zaibóu goi hén hoiyó tosawur gorér. Ar sirif endilla mamela noó, alok alok torika loiyaré hás gorí Rohingyar taalim yafta ar endilla nojuwan ókkolor uore iín gorédde. Zendilla duniyar mazé tarik asé dé, ze koumoré duniyar ujudottú fúrai felaibálla soó, éçe hoiyekkán ham goríba dé éçe. Elómdar adde nojuwan hoicca fuain ókkol samaj íbattú fúrai felai faille koum híba otometik zargínte hótom ói zagói, hén hoi duniyar tarik asé. Ehón duniyar muntu Rohingya koumor fehecán sinno Bangladecór muhajirin Rohingya kemp loiyaré, zeçé 12 lak foijjonto Rohingya ókkol asé. Foila duniyar nozor híyanor mazé, yar baade ehón muhajirin Rohingya kempor mazé zetodilla hórkot ókkol, hálat ókkol ór, iín Rohingyar fehecán boner, Rohingyar sinno. Arkanor hákikot ehón kemp loiyaré héçe zendilla hálat soler, héndilla mutabek maincé híinoré tosowur gorí, e koum ibá endilla dé na, e koum ibár sahafot, kalcar, buniyadi nosoli hálot endilla dé na hén hoi duniyaye híyanoré kobul gorí loibó dé. Hétolla hás gorí muhajirin Rohingya kempor mazé ehón zibá uggúa dour soler, ibá asté asté Rohingya koumi kalcar boni zaibogói. Zodi hás gorí ehónor taalim yafta buzaiya yut, nojuwan ókkol, mastor ókkol, behétor alem ókkol notiyodde óile Rohingyar samajoré obuz, beelomi, nalayek ar benosoli maincóre hókumotor zimmadari diya, pawar diya, ar ziín taalim yafta elómdar, buzaiya, somojdar manúic asé, hítara obuz manúic, nalayek, benosoli manúic, íinor ittiba gora, yián kalcar ódde óile muntu zai. Yián sirif samaji borbadi óibo dé noó, duniyar muntu yó Rohingyar koumi kalcar ibá endilla dé hén hoi ekkán fehecán boni zaibogói. Kiyólla cis iín intanet, sócal midiyar sáhara loiyaré dec duniyar muntu gorédde hétolla. Uggúa obuz, uggúa nalayek, uggúa nakabel maincóre zodi fisóttu bodda bodda muhaddes, mufti ar boro boro mastor ókkole kulot sora di nizar dóile maincé taajjub mikká goríyaré beggúne sec gorí saibó, tahkik goríyaré héçe manúic zibáre fulot sora der híbar fura bekgaround maincé tahkik gorí loibó dé héçe zodi fadde óile uñça Rohingya koumor tarik ekkuare uçíyaré aibó. Etolla na koum ibá duniyar ujudottú zargínte fúrai zargói dé, ítara to kabel maincé nakabel maincór ittiba goré, ítara to kabel manúic nakabel maincór gulam hén hoiyaré duniyar mazé ekkán histori boni zaibogói zendilla hálot ehón ór. Hétolla híinoré hótom goríbolla ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kempor mazé asé dé Rohingyar nojuwan yut estudent ókkol, dec bidecót asé dé Rohingyar nojuwan estudent ókkol beggúlun tíyaiyaré uggúa kempenoré bicí behétor goríyaré anjam der, zibár sinno fehecán óiye dé Rohingyar Generation Z, matlab Gen Z short namor mazé. Híbaye ehón mehénnot gorédde hás gorí Rohingya koumor bútore ziín golot aidiyoloji ókkol góli roiyé, golot báfa, golot nozoriya ókkol, gulami, taalimor zoriya íinoré hótom gorón, ar gairot ar sóucor zoriya nizor wotonor azadiré hásel gorón. Koumor samajor bútore nalayek, jahel ar katel ókkole koumoré hókumot gorí nofaron, ziínor zoriya gelde 70-80 bosór lotiyaré Rohingya koumor duk, perecani, ocánti matár uttú nozargói. Yián buzí fari hímmotor sáñte, baádurir sáñte, jozbar sáñte ham iínoré anjam dibolla Gen Z niyoille dé. Ziyánoré duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boinain beggúlune sáñt do, modot goró, ar hítararé zeddúr fai dur bol do. Hítarar fisóttu beggún asé, mogor híinoré dobai raikké dé hodún nalayek, jahel, katel ókkole, ziíne koumor sorbora lidar kualai, koumor kaid zanoiya buzóiya kualaiyaré dobai raikkíl dé. Ehón Rohingyar nuwa nosol ókkole híanoré buzí faijjé, hétolla fura Rohingya koumottú zimmadari hók bonode, zendilla yar age fottí zonoré hók diyó, héndilla ehón Generation Z ibáreyó ekbar hók di soó, yar baade zimmadari nizorgán ada óibo dé. Ekkán cañs Rohingya koumor bútore mouka baki asé dé, yían óiye dé Rohingyar mustokbel, Arkanor azadi, Rohingya koumor nojowan yut, estudent ókkol, talibe elóm ókkol, buzóiya zanoiya ókkolor hátor mazé dé hían, hían honó hottór mazé no fa, hétolla ekbar cañs tarálla yó zorur bone. Yá baade bidecór hóbor. Aijja dinor bodda hóbor óiye dé, Amerikar rajdán Washingtonor mazé acanokot uggúa dinar program zibá Amerikar raza Donald Trump óti ar tamam hókumotor bodda bodda sorbora ókkol moujud accíl. Hén thaimor mazé Donald Trumpor uore uggúa katelana hámla óiye, mogor hámlar zoriya nuksan no basi giyé goi. Ar zibá hámla goróiya asé, híbaye foóila geçottú gólibar cómot de zeéñtte Donald Trumpe tokorir gorér, tokorir gorédde thaimor mazé hotá yían hoiyé yó, aijjar purugaramor mazé óit fare guli solasoli óibo, hotún fore yían ódode óiye. Hóolor geçottú gólibar cómot de hámla goróiyaye guli solaiyé, étunor mazé hóolor bútore ziín Donald Trumpor hókumotor sikiuriti ókkol accíl, ítara dhañgori héfazot gorí félaiyé. Zibá tebilot kurusit boçá accíl de Amerikar Vice President J.D. Vance, híbar óti Donald Trumpor óti dhañgori sikiuriti ókkole héfazot gorí baisai loi félaiyé. Yárbaade hángami mamela hótom ói giyé goi. Yárbaade zibá hámla goróiya asé, yágguáre gireftar goijjé, íba uggúa Amerikar tóiya decóitta, zibár asóli pehecán Kalifoniyar, yárbaade íba uggúa ustad ar bodda bodda enam faiyé de héndilla yó íbar tarik ókkol asé. Yárbaade nam óiye de Kuli Elen, íbar boc óiye de 31 bosór, ar íbar ham óiye de ustad mastori gorá, ar íbar decóitta pehecán óiye de uggúa Ameriki, yárbaade Kalifoniyar. Ehón foijjonto íbaroré karwai solér. Ar dhahottú kessú hóbor ókkolor mazé íba uggúa zeheni moris biyaraimma, mane saikó mikká manúic héen hoiyár yó hóbor ókkol solédde asé. Yíanor uore Amerikar raza Donald Trumpe ekkán keliyar boyan goijjé de, manúic ibá loi mamela yián loiyaré ehón solédde Iranor adde Amerika Israilor dormiyanor larái loi honó taallukat nái, baza nái héen hoi boyan diyé. Yárbaade arekkán bodda hóbor, ehón Iranor foren ministar Abbas Irakji ibá Omanottú doura gorí baade Pakistan Islamabador mazé dubara foóñser. Foóila yó ekbar aiccé, ehón foijjonto Amerika adde Iran Israilor dormiyanor mazé dubara larái bon goríbolla zibá uggúa ehón solla mocowara solér, ibá aijjó foijjonto kamiyabit foóñsi no fare. Foóila Irane no mainníl, ehón Amerikaye no maner. Iran ailé Amerika zargói, Amerika ailé Iran zargói, e halotot. Agor muahida 2 háftar accíl de íba fúraiyaré ehón dubara zaga zaga hámla ar larái yó bútore bútore solédde asé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.